Aku tu kisah pemindah kami ari Lanyat dulu. Nyadi saki suba laban nyo beteleba enggau Maloh bensama enggau Maloh dia sida iya minta menua minta tanah ngiga Kelantan kami tu ngiga menua Kelantan. Minta aba semagat Malin Melunsa udah nya tadi Malin Melunsa lalu meri menua Sungai Tik. Ti deka badas begulai enggau kami kitai ditu ditu nyin menua kita menua kami ke bisi temawai nya tembai Maloh nya bisi temawai kami semua tanah buah nya tadi empu kita. Nah, Aki Judan suba iya minta menua tu agi semagat uhh Pulak Pau Aki Malin Malunsa. Judan ku iya ulih nama tadi kita pindah pia. Pesan iya siti tadi iya siku aja kita diau ditu pun uhh demi ke nya ku Baki Malin Malunsa. Amanah nya tadi iya menua tu harus kita jaga harus kita ibun sampai ke anak cucu kita. Kitai tu ingat, kitai tu uchu ijit kitai ila dicerita ke baka tu. Ati kayu ramu kitai ni ambi tebang ambi diambi diangkut sida ka ba ke nadai kayu. Ini menua engka empai bisi digalau, kayu empai bisi digalau, empai bisi nanam. Orang datai kitu ka muka menua Turak. Bumi raya nya Lanjak Entimau ka muka ditu. Udah nya Peter Ngerang ka kitu ditulak mega nya. Udah nya baru Aping engka badu. Aping masuk kitu tulak kami ngai rusak menua kami. Tu meh kami menua tu ukai orang bukai. Tanah buah tu meh kami, ikan empan meh kami, kayu lama meh kami, tanah adat tu sigi diupun kami. Orang ka pikir duit, orang semua ti enda pikir kaya alam aja. Nya pikir orang semua. Ti pikir kaya duit, orang kayu tu dijual-jual ngulihka duit. Tapi amih kayu nya amih duit. Ti kesatuan kitai enti tadi kerjasama kitai mudah ngalu kekompakan bisi orang nya tak minta aja tak minta ba kitai aku mah betang. Kitai enda ti kaya alam tu kayu nanam semua nanam bedau bari hari kayu nya betambah aga ukum kitai ditu tebang siti aruh dua ganti. Ya ngena pengawa muka menua tu iya kenu beramu tadi ngena chara bedara ngena ritual ngambi nama nya utan tu enda ringat iya. Enda sayau ke kayu laban kayu diguna kami. Kayu diguna untuk rumah ukai untuk dijual. Nya meh utan tu sigi ditan kami ukai nya nadai endur kami ngiga kayu ngiga asil ba rumah. Kita bergantung pada hutan. Karena kayu ini susah juga untuk kalau dah ditebang ini mau ratusan tahun baru dia mau besar. Kampung kami tu anak utan tu laban sigi dijaga kami enda suh dibuka orang bukai enda suh buka kompeni. Utan tu meri ditan kami nadai untuk uchu anak uchu ila uhh ngagai ke tanah tu rusak ai keruh nya ke takut kami ngambi anak uchu kami ila kampung tu bedau mayuh kayu bedau mayuh. Ngambi baka kerja atap tu, atap kami enggai batap ke sing, batap ke aruh atap papan, atap kayu. Nah di di Sungai Utik tu dari taun 96 udah mulai enggau proses-proses pengorganisasian banyak lembaga yang membantu dan ikut berdiskusi enggau masyarakat. Taun 98 semua sepakat bahwa Sungai Utik tu tadi ka dipetakan. Nah tu ngambi kitai tu tadi nemu luas wilayah kitai nemu nama penama utai ke bisi ba dalam kawasan adat tu tadi ayo iya nama nama segala macam inya semua utai nya diidentifikasi. Ngambi kitai semua tu tadi nemu ni batas kitai enggau menua siti siti ni batas kitai enggau kampung siti siti. Kami bagi jonasi jonasi. Dini jonasi aka nama tu tadi Kampung Galau, Kampung Taroh, Kampung Nur Kerja. Kampung Taroh tu tadi memang hutan simpan sampai kapan pun nama hutan tu tadi. Disimpan kami untuk nama untuk ai kami supaya sumber ai kami tetap manah kai tadi penting nama tu tadi. Inya kampung galau tu. Galau tu tadi pun simpan nama iya. Hutan simpan ga. Ati kampung endur kerja tu kayu iya mungkin iya mungkin agi mit kan enda ditebang memang ngiga agi kampung galau tu. Nya pun lebih uhh lebih selektif diambi enda suka-suka ati. Tempat utan mu kerja tu tadi endur kami beramu kami ka ngaga rumah misal tadi uhh. Ke mit tumbuh nyadi besai nyadi iya chukup ditebang tadi untuk kegunaan nya diambi untuk keperluan masyarakat. Taja orang meda iya tu bisi komunitas iya ke ngetan ke menua iya. Sungguh-sungguh orang menua Sungai Utik tu tadi ngetan ke menua. Kami mendapat piagam penghargaan Kalpa Taru, Equator Prize ari UNDP tu mungkin. Sangat besai reti iya bagi orang Sungai Utik. 8 tu tadi sida iya ngetan ke menua tu ukai nama tadi untuk kepentingan sida aja tapi orang meda sida tu amat-amat nyaga menua tu. Ujian mayuh udah mayuh-mayuh macam rintangan cubaan yang udah disepi kami ditu. Ukai ukai setakat nama tu tadi iya uhh nerima aja nama tu tadi uhh tujuan kami sebetul ukai ukai mengharapkan bisi nya penghargaan ukai nya uhh ari nama PBB kami enda mengharapkan nya tetapi kami lebih nama tu tadi uhh kami. Sigi enggau nekat niat kami empu, kami harus ngetanka menua tu. Nadai minta imbalan ari sapa-sapa pun. Kami ditu nya tadi udah 20 taun berjuang supaya wilayah adat kami tu tadi ulih nama nya tadi kami jaga, ulih bisi legalitas ari pemerintah nah. Pertama kami tu tadi untuk nyaga menua tu kami bekerjasama enggau NGO ngaga kar menua tu tadi. Udah meda kar menua tu tadi berati menua tu tadi bisi orang empu adat iya agi bisi, tu susunan adat iya agi bisi, hutan adat iya agi bisi, pakaian adat iya pun agi bisi. Nyadi dipeda perintah bahwa nama tu menua tu nama tu tadi masyarakat tu harus bisi pengakuan ari perintah. Dokumentasi. Nya tu diatu udah diakui oleh pemerintah, wilayah adat pun udah diakui sesuai enggau SK Bupati tanggal 30 Oktober 2019. Nya pengakuan wilayah adat dari Bupati Kapuas Hulu. Diskusi kemarin, poin satu terdapat masyarakat hukum adat yang telah diakui pemerintah daerah melalui produk hukum daerah ada valid. Terdapat wilayah adat yang sebagian atau seluruhnya berupa hutan. Ada. Valid juga. Tim verifikasi sudah tanda tangan semua, Bapak sudah nunggu lama untuk proses ini, saya kira ini saatnya kami tinggal minta tanda tangan Pak Apai dulu. Nah diatu udah pansut mega SK Hutan Adat tu tadi ari Kementerian Perhutanan Republik Indonesia. Nah nama kebuah kitai ka ngiga ngambi hutan adat tu tadi ngambi hutan adat tu tadi iya nya hutan hak erti iya diserahkan sepenuhnya ngelola menua tu tadi ngadu ke menua tu tadi. Enggau menua iya diri empu enggau ngatur hak iya ba menua tu tadi. Enti masyarakat tu agi ulih mara iya, agi ulih ngadu ke iya, nah tetap meh menua tu tadi empu orang Sungai Utik. Nya ke ka kitai sebetul iya. Laban kitai tu tadi ukai minta hak sebenar. Kitai tu sekite hak kitai tu tadi nya minta sida nya tadi. Enda meri hak bukai ba menua tu tadi. Sida ulih meri menua tu tadi nya HPH ulih ngaga sawit ba menua tu tadi. Nah enti iya udah diempu orang Sengute iya ke baka diatu udah ditetapkan sebagai hutan adat reti iya ati perintah ka ngadu ke menua tu tadi mesti iya ijin enggau rayat. Baka nya ku iya. Nah, ti enda ijin, nah beti sida ngelanggar aturan ke udah digaga sida iya. Tu kayu burung tu enda kanan ngambi nyaga nembiak anak kami nyaga kayu nyaga punggok nyaga nyaga bumai ka mengkalai enda. Nyadi terima kasih ngagai seluruh orang ke besaup enggau kami ngintu menua tu tadi baik ke nya dari lembaga maupun ari peribadi-peribadi baik ke nya di Indonesia maupun ari luar negeri. Nyadi terima kasih ngagai kitai semua. Kami menua tu semuti tu tadi meda peluang iya ke diatu da enda chukup untuk kami bertahan ngetan ka aja tetapi harus bisi. Penatai pemisi iya nya penatai temuai tu tadi. Penatai temuai tu tadi. Nah. Kami meda tu cocok sesuai enggau nama itu tadi keinginan kami. Ati sida iya nama tu tadi orang ka ngelantangka ati bejalai agi kampung kayu agi mayuh kayu besai ka bejalai agi menua kami kulu ai iya agi bersih nama tu tadi. Ngambi kan ati iya temuai datai nya tadi kan enda merusak tetapi nya mayuh manfaat meri penatai pemisi ngagai kami. Kai tadi penting untuk Sungai Utik nama tu tadi ke depan menuju mandiri dan sejahtera nya tadi iya harus sampai kapan pun sampai ke maya pun nama wilayah adat tu tadi akan tetap kami jaga. Nadai pengambih iya tapi akan terus menerus sampai ke anak cucu ila. Kati enda dijaga tentu ambih dirap orang nadai untuk anak uchu ila enggau kami kami empu tu diatu enda ulih ganggu ugat orang bukai.